Amaqela ezopolitiko avakalise ukudideka mayelana nentetho kaMongameli Cyril Ramaphosa phezolo ngemiba ephathelene nokumiswa ngxi kweentshukumo kweli.uMongameli uxelele abemi beli ukuba kusezawuhlalwa phantsi kuboniswane ukuba uzakuqulunqwa njani umba wokuba ilizwe libe ku-level 3 we-lockdown ekupheleni kwalenyanga.Uninzi ke lushiyeke ludidekile intetho kaMongameli. Alert level 3 to 1, allow progressively greater relaxation of restrictions. As I indicated then, some areas of the country may be designated at a particular alert level, while others may be designated at another level. This would be done according to the rate of infection in an area and the state of readiness and the capacity of its health facilities to cope with treating infected people. Isigaba sesithathu sokumiswa ngxi kweentshukumo sisemnyango. uMongameli Cyril Ramaphosa uvakalise ukuba eli lizwe liyakuyiqwalasela ngokubanzi le meko ka-stage 3 ekuzeni kuphela koMeyi. Kodwa ke oku akuginyeki ncam kwi-DA ne-Freedom Front Plus. We have no idea about what is going to be the next move, and I think this is really concerning for South Africans. It looks like we're going to remain in level 4 lockdown till the end of May. South Africa must ensure that we unlock the economy, or else the price we're going to pay will be more than the price of lives that will die of the COVID-19 virus. Yona ke ATM ithi phakathi kwamadabi. We are a little bit concerned that it is not clear when the country is really moving to full stage 3, because seemingly we'll have to wait till the end of May. Ngelixa amanye amaqela esithi uhlumo loqoqosho malubekwe ecaleni kuqwalaselwe impilo yebemi boMzantsi Afrika ngokubanzi. This is not a beauty contest. It is not a popularity contest in terms of which minister is gaining more airtime than the other. Here what is important is consistency and certainty. The easing of the lockdown regulations must be gradual. We don't expect that the president will announce the suspension of the lockdown. ANC yona ithi sazama ukufundisa intaka ubaba kungoko ke uMongameli evakalise ukuba ubekhona ugqwidi kwindlela abaphethe ngayo lo mcimbi. There's going to be a lot of teething problems, learning curves and all of that. And we should all appreciate that in all of that, all of those processes that government is undertaking, from time to time they come back and report to members of the public. Dekube phela nyanga kaMeyi ke uMzantsi Afrika uzawuqhubela phambili ukuba kwisigaba sesine sokumiswa ngxi kweentshukumo. NdinguAbongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.